Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد Муслъымэн жэмыхьэт. Алыхь иным цӏыхухэр зэмыщхьу къигъэщӏа, я хьэлкӏэ зэтемыхуэу ищӏа, акъыл зырызи къарита. Община мусульман. Всемогущий Аллах создал людей непохожими друг на друга, сделал их разными по характеру, даровал каждому свой индивидуальный разум. Апхуэдэу зэрищӏам ӏущагъышхуэ дауи хэлъщ, хъерышхуи абы къыдокӏуэ. Ауэ языныкъуэм дей цӏыхум хъерыр ӏейм къыхуегъэсэбэп, пхэнжу ӏуэхум бгъэдохьэ. В этом есть огромная мудрость и большая польза. Но порой человек использует это благо во зло, поступая противоестественно. Шынагъуэр узэмыщхьынракъым, еплъыкӏэ зыбжанэ щыӏэнракъым, атӏэ нэгъуэщӏ еплъыкӏэ зиӏэм узэрыдекӏуэкӏынрэ узэрыфӏэкӏынрэ умыщӏэнра. Опасность заключается не в многообразии характеров, не в наличии разных мнений, а в незнании того, как себя вести и как взаимодействовать с людьми разного склада ума. Псом хуэмыдэу ӏуэхур шынагъуэ дыдэ щыхъур цӏыхум и щхьэзыфӏэфӏыныгъэр къыщытекӏуэм и дей. Сыт хуэдэу ищӏми, езым жиӏэр кӏуэцӏригъэкӏыну, езым пэжу зыкъыщӏригъэдзыну. Особенно опасна ситуация, когда в человеке побеждает своенравие. Такой во что бы то ни стало пытается протолкнуть свое видение, выдать свою точку зрения за абсолютную истину. Нэхъ шынагъуэ дыдэу жылэми, жэмыхьэтми, адэкӏэ унагъуэми къалъэӏэс узхэм ящыщщ зи гугъу тщӏыр псалъэмакъыр, псом хуэмыдэу куу щыхъуам и дей. Община мусульман. Одна из наиболее разрушительных болезней, поражающих общество, общину и семью, это разрастающиеся бесконтрольные конфликты. Ӏуэхур псалъэмакъым хуэкӏуамэ, псалъэмакъри куу хъуамэ, абы жылэми, жэмыхьэтми, унагъуэми зыми зыри фӏы къыхуихьым. Атӏэ псоми я лъэр щӏех, ӏэфӏагъри, дахагъри егъэкӏуэд, цӏыхухэри зэфӏегъэкӏуэд. Если дело доходит до ссор и конфликт начинает углубляться, то это не приносит ничего хорошего ни обществу, ни общине, ни семье. Напротив, он подрывает общественные устои, разрушает всю красоту и гармонию взаимоотношений и отдаляет людей друг от друга. دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء, жеӏэ алейхи сэлату уэсселам. Лъэпкъ щыӏахэм я узыфэр фэри къыфкӏуэцӏыхьащ, жи. Фыгъуэнымрэ гужьгъэжь фи зэхуакум дэлъынымрэ. هي الحالقة, لا أقول تحلق الشعر, ولكن تحلق الدين. Абы фиупсынущ, зэхуэдэ зэхэтыкӏэм. Иупсынури щхьэцракъым, атӏэ фи диныращ, укъуейуэ фыкъигъэнэну. По этому поводу благородный посланник, صلى الله عليه وسلم, сказал: «Болезни прежних народов охватили вас. Зависть и ярая ненависть друг к другу. Она обреет вас и будет сбривать, увы, не ваши волосы, а вашу религию». Иджы абы хущхъуэгъуэ хуэхъунухэм ящыщ зы адэкӏэ къыхегъэщ алейхи сэлату уэсселам, Си псэр зыӏэщӏэлъым и цӏэкӏэ соӏуэ, фӏэщхъуныгъэ фимыӏэу жэнэтым фимыхьэнущ, фӏыуэ фызэрымылъэгъуауи а фӏэщхъуныгъэр фимыӏэнущ. Зы ӏуэхугъуи вжесӏэнщ, ар фщӏэмэ фӏыуэ фызэрылъагъуну, сэлам зэхыныр нэхъыбэ фщӏы, жери. И тут же посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, предлагает эффективное средство от этого. Клянусь тем, в чьей власти моя душа, вы не войдете в рай, пока не уверуете, а не уверуете, вы пока не полюбите друг друга. Но я дам вам один совет, благодаря которому вы полюбите друг друга, если вы будете это делать. Почаще приветствуйте друг друга салямом. Къыдогъэзэжыр икӏи зыр зым хузэгуэпу, зыр зым хукӏэщӏэплъу, зыр адрейм нэбгъузэкӏэ еплъу цӏыхухэр къызэхэнэмэ, ар насыпыншагъэ дыдэ. Если люди смотрят друг на друга со злобой, искоса и с пренебрежением, это настоящая катастрофа. Япэ дыдэ ар гум дей къыщожьэ, гум илъыр бзэгум къыдокӏуей, бзэгум иригъэлеймэ ӏуэхур ӏэштӏымым хуокӏуэ. Абы иужькӏэ цӏыхухэр зэфӏокӏуэдыж, илъэс бжыгъэкӏэ зэрымылъагъуу, зэрылъагъуми сэлам зэрамыхыу я гъащӏэр яхь. Это явление берет свое начало в сердце. То, что есть в сердце, выплескивается на язык. Если язык позволяет себе лишнее, то в ход идут кулаки. После этого люди теряют друг друга надолго, годами не видятся, а встретившись, не приветствуют друг друга, так и проводят всю жизнь. Я гъащӏэр яхь жытӏэ щхьэкӏэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэмэ ар гъащӏэкъым. Муслъымэнитӏ зыр зым теплъэ мыхъуу жэмыхьэтым хэтмэ, зэкъуэшитӏ зым зыр щӏитӏэну хьэзыру унагъуэм исмэ, абы къагъэщӏыр гъащӏэкъым. Атӏэ зыр адрейм ещакӏуэу мэзым щӏэс хьэкӏэкхъуэкӏэм нэхъ ещхь мэхъу ахэр. Хотя мы говорим они, что проводят жизнь, но на самом деле это не жизнь. Если два мусульманина из одного джамаата ненавидят друг друга, если два родных брата готовы живьем закопать друг друга, они не живут, они уподобляются животным, которые готовы перегрызть друг друга. Муслъымэн жэмыхьэт, цӏыхур и щхьэм хуимытыжу апхуэдэ утыку гуэр ихуамэ, езыр захуэми къуаншэми псалъэмакъ хэхуамэ, цӏыху сурэтым имыкӏыу, муслъымэн хабзэми темыкӏыу зиӏыгъыжын хуей. Община мусульман. Если человек осознанно или не по своей воле попал в подобную ситуацию, несмотря на то, прав он сам или же виноват, то он обязан держать себя в руках, не теряя ни человеческого достоинства и не выходя из рамки мусульманского этикета. Цӏыху губзыгъэм, зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыжым зыгуэрым псалъэмакъ хуиӏэми, лей жиӏэнукъым, лей хужиӏэнукъым, лей ирищӏэнукъым, цӏыхум пцӏы трилъхьэнукъым, хуэмыфащэ ирипэсынукъым. Благоразумный и уважающий себя человек даже в ссоре с кем-то не позволит себе сказать лишнее, не совершит несправедливости, не станет клеветать на человека и не будет излишествовать. Цӏыху губзыгъэм, зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыжым бий къыхуэхъуам и щэху гуэр къитӏэщӏынукъым, дищӏэ щэху гуэри наӏуэ къищӏынукъым. Достойный и уважающийся себя человек не раскроет секретов того, кто стал ему врагом, и не обнародует ту тайну, которую ему стало известно. Цӏыху губзыгъэр, зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыжыр апхуэдэ утыку ихуами, ӏуэхур куу ищӏынукъым, зэман лей абы иригъэхьу и диними и дунейми зэран екӏыжынукъым. Благоразумный и уважающий себя человек, если окажется в подобной ситуации, он не будет затягивать конфликт, уделяя ссоре лишнее время, таким образом нанося вред своей религии и своим делам. Жеӏэ алейхи ссалату уэсселам, Махуищ нэхърэ нэхъыбэкӏэ муслъымэным и къуэшыр игъэбиину хуиткъым. Зэхуэзамэ, зым и нэкӏур мокӏэ ихьу, адрейм и нэкӏур мокӏэ ихьу. Атӏэ, а тӏум я нэхъыфӏыр япэ ищу адрейм сэлам езыхыжращ. Сказал благородный пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не, не имеет права враждовать мусульманин со своим братом более 3 дней, отворачивая свои лица друг друга при встрече. И лучший из двоих тот, кто при встрече первым приветствует другого. Адэкӏэ, мыпхуэдэхэм дей егъэлеяуэ дызыхуэсакъын хуейхэм ящыщщ губжьыр къыттекӏуэу дызыхущӏегъуэжын гуэр дымылэжьыныр. Кроме этого, одна из мер предосторожности в таких случаях – это не делать под влиянием гнева ничего, о чем впоследствии мы будем сожалеть. Мыпхуэдэхэм деж цӏыхум куэдыӏуэ и пщэм щыдилъхьэжкӏэ, бий къыхуэхъуам ещӏэн хуейри, зэрещӏэн хуейри, езым зэхегъэкӏри, езыри макӏуэри тезыр трелъхьэж. Бывает так, что человек берет на себя слишком много. Он сам решает, что делать и как следует поступить со своим врагом, и сам же свой приговор приводит в исполнение. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, щӏэныгъэлӏым ищӏэн хуейри, нэхъыжьым ищӏэн хуейри, къадымми, къэралми, псоми ящӏэн хуейр езым и пщэ дилъхьэжауэ ара. Одним словом, он берет на себя одновременно функции и ученого, и старшего, и кадыя, и функции государственного аппарата. Ауэ цӏыху губзыгъэм зецӏыхуж, зыхуитри, зыхуимытри ещӏэж. Щӏэныгъэлӏым ӏуэхур бгъэделъхьэ, нэхъыжьыр чэнджэщэгъу ещӏ, къэралым ӏуэху къыщӏищӏын хэлъмэ, и гъунапкъэр ещӏэж. Но разумный человек знает себя, помнит, что ему позволено, а что нет, преподносит свое дело знающему человеку, советуется со старшим, знает границы разумного, если дело уже выходит на другой уровень. Цӏыху губзыгъэм зыгуэрым псалъэмакъ хуиӏэми иригъэлейкъым. Есщӏэфыр есщӏэнщ жиӏэу бгъэдэувэ, атӏэ кӏапсэр быдэу укъуэдия хъуами, зэпымычыпэн хуэдэу зы ӏэмал гуэр къегъанэ, псым лъэмыжу телъыр зэхимыкъутэу икӏыпӏэ гуэр къегъанэ. Рассудительный человек не излишествует в конфликте, не пытается нанести максимальный вред противнику, и как бы крепко не были натянуты отношения, не рвет их до конца, оставляя некий шанс, не сжигает все мосты, оставляя запасной выход. Алий, радиаллаху анху, и псалъэу щыӏэр. Зыгуэр фӏыуэ плъэгъуамэ, жи, а фӏыуэ плъэгъуар ику иту лъагъу, жи. Пщӏэну щыткъым, жи. Ар пхуэмылъагъужу зы махуэ гуэр къэхъункӏэ хъунущ, жи. Абдежым дей ар хьэлъэу къыптехуэнущ, жиӏэурэ. Зыгуэр жагъуэу плъагъуми, ар ику иту лъагъу, жи, жагъуэ. Фӏыуэ щыплъагъужын махуэ къыпхуихуэнкӏэ хъунущ, жиӏэ. Али, да будет доволен им Аллах, сказал, «Своей любви к человеку придерживайся умеренности. Быть может, наступит день, когда он станет ненавистным тебе. Ненавистника придерживайся середины. Быть может, наступит день, когда ты полюбишь его». Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар. Долъэӏу Алыхьым ди зэхуакум фӏы лъагъуныгъэ къыдилъхьэну, ди гухэр зыр зым къабзэ хуищӏыну, гужьгъэжьгъыр ди зэхуакум дихыну. Амин. Да поможет нам Аллах извлечь пользу из услышанного сегодня. Молим Аллаха поместить между нами любовь, очистить наши сердца друг для друга и удалить злобу друг другу из наших сердец. آمين. آمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين استغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.